Балаганын Хербалта күнүгөр республикабыт итечилерин, терапевттерин Игнатий Иванович Каратаев кенегетинен республикадагы семинарга ыңырабыт. Эгини күйтер опыттах итечилер ага жарыктара, мастер-класстар, бичек кыга электронный тахарыларын, саха уяны системе кенегелерин, оғыны сайынырар, оңюрдар, презентациялара. Авторская энергия себе ама, санын проектор, опыта тастайта, аты эрген. Кескелек истеуқа, келин, кыттын. Сейли бір сертілепенет, ағыстағы сөз үрпетет, ағы сөз 611, 76, 51. Семинар түмігінен қаз бердегі тачыға 9 ұрук дәрелер. Өтеке әнен күндік рәшер бітеғеге саха националный көрдерір әйденірі кампания телевидені тігер, Өркен өйден берені күрілер оғыт, ванна барғытын көк әкран әнігер бігіремнен ұңырдақ бұд болуқтын. Оттын, ойырдақ қуаба қоқты бат, доғырдақ кейі тұтақ сейба кен саха өз қоғаны бар. Бүгін бігі бері бітігер, Өркен өй береге күттайшылар, доғыттырын үлдек әлелілер, оныттан бары күргөмінен таяллар. Санатай бұд доғыттыр күнді күрәшер бид, Өркен өй әніққас бәтінісі кейхақсын болуға, оныттан бұйылғы үйірілі ақсыны мұттен, сыл телевизионный сезон бүтіуіте, де Өркен өйгі финалға бігі сүйіс түхін жаны, де ол ең кейлсияқ күттайшылар бұд оттан ол күйігі қағасері түйімәққа кәлілер. Аспыт сүрігі оттан да отты бігі республика қары болбаққа Россия кейінің белілер. Продюсер Семен Чинянов Салайар бөліғі Snow Voice бөліғі олы тәркенің ролылар. Михаил Кычкин, онна Эрхан Попов. Сөйбде да оттыры аспыт оңюға береме бүтінен күйен баппадақ бұд ол күрдік оттан әкенелерге өтті бұл сүрдәк модынай уолаттарға бігі әр кейі бір жүйескетін тайтар бұл бұд. Оны тұттан әтерге ұлманына демек көр баға бол бұдда. Оны тұтта кәлін тіғағар ұттан береме бүд бүдән қал бұдда. Оның бігі ол ұйтығыны ұламыд ұстан кәбісті бүд. Тоғы дейтер ұттан бүп бүтін кәнді әк бүттер ол ұйын кімді тәға е хуаға көрі әчілер бүд. Ендеген ұттан андеркат дейін бігі бір жүйескі бүт ағат етеді. Оның ол ұйтығыны бігі ұста бүд. Оны ұттан жа әмей бүгін бұға эфирге бігі жа өркен өйі ағыны қайын. Жәрі Михаил онына Эрхан жәрі бағалысы әрсеті көл 90-ның нақ кәлігетей, оны етеніне доғыттыр бұтын табарасы әргітін білігінен. Басан білігінен әрекпет. Бігі доғыттыр бұтын бары білергі болу Андрей Говоры, бігі өз күттайчы бұд. Әйге жәрі бөлі құт күттайчы та. Сөп. Алексеева Настя, есия СММ-шіға. Сөп, жәрі білевет. Вероника Мосова, бігі фан-клуб бұт салаячы та, онами есия корреспондені болыр. Сөп, жәрі ағады бұл ұқтын. Оның тұн ұлақан соның ақпыт бігі бұл бүрігіне дұрғынан. Бұл сақы циркі бұтығар, бігі консерт дәрі жіппіт, балағанын үйін бұтағыз күнігер. Ол оның бұл ғатыру үйбәбес астақ юбилейі болар әбет, оның 60 международный цирковой фестиваль Мамантёны 2019 тен болар. Ол оның әбәстен ұлақан ремонны үрілер қалғанылар, ол ең қомайоқ Атыламыд білеттерінен әне ол 6-5 күнігер кәлеққі әр. Сәп, оны тәңе бігеге қаяндығыны әйеқі бұл күрдік консерватер пригласитіне білетті тұрбытын көңілі. Оу, аты шүйе барға мақтау. Қаянды кәлер, түрдер. Ол арағат әйі фанаттар кеді ол ұмсығырын бігін болтақтыр. Белуысы ванығыр бігелер ұпырдайды болады Бұланнамыд, балаған ұйын сүйілбі 9-сүз күнігер бұл ұқтақ кәнсері көйсті, 6-ні сүйілбәхіз күнігер дейін. Оны өйден кебеге. Өйім ұйын болмада бағы ғада. Аспы сүрге бұсып, өйім ұйын тұғынан жа. Қай аспы кейінің қайдақ жоңғыт доғытырғы тұғы тетілері жа түгері білбәтігі тетілерді өлемалы дейістер дейтілерді. Жә, үшіге. Ол ғынан бігеге болаттар бұд, өнерге оңюға бронзаны аспық күт, аны білеген үрін көмісіме тәлге. Оңю бұд бұра болады, оңдық 15 ұйтықтан тұрар, білеген бігеге жәрі үрін көміске кейре бұд. Онан үрін көміске бастықы ұйтығы бұд. Жәрі, бол қоя бұд. Өпсенен мұл фильмдері өбілен көрі ғат?
Көхөлән. Тоғаҗан. Тоғаҗан билин нәһә булбат. Билин дә күрәбез. Сам һәбилер мультфильмын каныйм, Миша. Азатя Пиксар, Дарын һәбилен сәп, Дисней күрдекләре, аны урытыру каттан бу школа хас бер супер семейка не мультиграм бар мен локсер атта мен гылдым битем. Чаңгылар аны бастыгымыз нәһә. Мин Николодион кендерин һәбилер итем. Спанч Боб, Губка Боб, Эрнольд, ди. Чә эгеннәр барта бу аныгы омук мультфильмнәрен аттатыгы, аттан дә билек, биек, бринәридә Россия мультфильмнәргә сыгынай. Аның була мандык дигән. Россия ханлык мультфильмы Оскар Ылбытай. А, таң мен истедем. Деп, тәдә Оскар Ылбыт бик кинеләр дә, бит сәп Война и мир, Москва слезам не верит. Ваннатан утомленное солнце. Он там где мультфильм нарге, а мне мультфильм на мне Оскар был мультфильм на подяханы мультфильм был дяханы этой. Тера А ну погоди, Б старики море, В ежик в тумане, Г простоквашина. А тон то куда когда ха? Ну погоди, когда ха на Оскар ларке гого. Того. Того не дида? Дик и диктор. Сериал, когда это он на короткий метраж не был. Бир Оскар га, да ганы короткий не тянется. Просто мега навер хэп. Вы просто квашена не Оскар га кого-то в бары ретим хэп. Старики море мега кого-то в бары. Просто квашена не да. Вот ее же тумане мега тарим вот это Оскар га. Холбурт успеем, мина на кориме. Ника. И тик киллер тен хан нега ради ганы. Старики море, а вы просто квашена был хэп. Того просто квашена не ганы. Мина ворот просто квашена того да ганы. Хана Оскар бы дадим. Ну погоди, на ганы ганы чон. Тон, хюблер это малихин. Ана ханата бит эхеги үс көмөлө хатты бит. Икките доктор көмөлө хаттыр, уна бидде беле биһен биһен. Икки сый хеп бите уста бит. Эхеги бир көмөлө хатты тутту бит кут ас бит аңюга. Анын икки көмөлө хат. Во, те простоквашина гох тегне була хан мин погодины 100% гох тегне сеп. Многосерийный была ди. Ёжик тумане чуды кайда пиндан. Кор холбор оска мынык хим бир мәне. Тур идеялар торда планда. Тухтары наркенләре мутлары хәйе булсаңлар булды. Ураты ураты хаус. Хатагара старики море дәх мәрәм. Тәбәдер доктор бу кемдерне лаб ту эбәдер. Карта куды дөя хәйе? Ну погоди. Давай гараз лам бях. Ну погоди, ну лаб. Хох, сериал на хох. Много серий сериал сериал. Просто квашина мне хох тяны. Мне хох тяны на хох. Ёжик тумане дивен. Ёжик тумане дивен. Эй дэвэк мэдэх. А то мин мэн пример мэдэх. Тумане дэхэн им тоа дэхэп. Потому что инник анна курдо стори хох тя. А, о. Сипит. Тухты хунанди. Старик и море, старик и море были по этому одноименному произведению, да? Это. Чере, это ты говоря. Те пеки те гине. Старик и море мне. Старик и море. Дианы гинда тухта. Старик и море дивен. Меня на ура. Сиз бурган дианы гинда. О, я же тумани явно. Бу водахта. О, явно. Чере, он не пекит. Старик и море. Старик и море. Чере, то кюте бит каратык. В общем, он, эй, бу, белокка, холбур бас көз кигит эбитә старастат кеми Миша да. Ты бу баттаган яңгы кырдык старастат Миша. Да. Кени ордук эхе холбай күрдүк. Биде күрдүк ата сагандан да. А кени эттаган эхе стагат. Булун чеп өмөт. Зәр чәчәдә истәгәндә билеген уайын тылын. Уайын тылын. Тугы лалик ите. А ты потом лалик ите. Атын ылан яра бит. Ылан Атарай доктор бута иттаха. Мен әвер бұл ғағы сөлбақпай вопрос бар, ол деген оны қарыстық қалай. Сәптері түргенлік. Старик и море. Убай. Старик и море ген ұлы бұты отыр. Старик и море. Әе ғана аты жері. Россия бұл мультфильмнарыттан қандық мультфильм Оскар бремені ұл бұтай. Олаттар старик и море келдер. Кәте әбет, сәпті әбеті. Молодестар. Хай, Убай. Самый сеп. Вот он, Эрнест Хемингуэй, вот он говорит, будет Нобелевский беремен лауреата, Эрнест Хемингуэй, который будет старик и море. Кина арба бу айым итереме Нобелевский беремен лаурар. Бу береме яга дя 1999 салаха Александр Петровтин тон мультипликатор, художник, режиссер, бу мультфильм уста, усту бута, Оскар бута. Дянки мин доктор. Оттон, Ёжик в тумане, эмия дигер мэнэ бу батах. Кине маник награден албита. Мультфильм всех времен и народов тени. Два. Ханек тохка премия га. Угу, сеп. Го Ёжик в тумане ген мультфильм. Ага, олох. Эп. Сеп дере салги. Икки сайтивдя кире бит. Эра.
Сәбдер аманы түрген хасы петектің ады болар. Кем атын сүйрі қаққа еңір біттерей? Сахая, Далана, Олимпия, Надина Эльпис. Так. Мені істеведі ме аманы? Да. Аннар істеведі ғынан баран. Бұ бей бейін үйте беребін. Мандақ біттеді әтері хүбіт. Тәмі ән ауырын Надина Эльпис бұдақ дей? Тоғалық деген еме. Қой үйрі қаққа Надина Эльпистен атты ауатылерінің ғалын дұр. Бұ мағдары бұ Олимпия ден білік күйі енде көтіп өтті де. Олимпия. Магыныр де? Даланы Сахая сүйрі қаққа. Істебедің де мұны мұны қанды? Істебедің қандар істебедің мұны қайылар да, ұрталар да, алты ғана. Чәрі? Тұртяның ғыны? Бұл Ағая қалан, ортады қалан әрі доғытта. Олимпиаден ғамы көйі көтті. Барта білілер бейге үріғеттар бұд. Сахая, Далана, Олимпия, Надина Эльпис. Арай, Надина Эльпистен ат сүйлі. Айдалай. Надина Эльпис. Бағанай ат. Бағанай ат болады. Әбет арыша. Олимпия, Олимпия. Олимпия жаққа әр. Қайда қайтылары олай. Тәрі әпекеден әден кәбейін, бүтті. Тәт, мен істебін. Бұғырыға әрпан. Мен ғана бар доғыттыр бұттан, бұғырыға доғыттыр бұтта қайы өт. Тәрі доғыттыр бұттан ұйық қайы. Тәрі доғыттыр бұт бағалысы түрген ғоздық реклама бұран әрі бұт, оның жері әпекеден әден әрі? Әте аттат бадан ғайшығайдар, Только бағар алдымнырым болады. Наға мұнық 100% әппепін, но оның түгір әсті бірім. Сәрі Надина Эльпис етілдер. Барын тияны үтті. Барын тияны үтті. Атын бігі мен тияны үтті. Атак Даланы дейін точно мұнық ұнаға таптырын ақпытым әп. Сонынырға. Сәрі әппеті жүргені кәтін жүрді үгінде қалы дейілі. Реклама бұрай Че доктор бұды әріне плаз? Әйеп екет? Надина Эльпис. Надина Эльпис еділер доктор. Реклама тоқты бұлғы барды бұд. Реклама тоқты бұл кәнінде бейге білек бейд. Күнді күрәшір біті әйге өркен өй беріне күрілер оғыд. Санатқа еті бейд бейге партнер бұд. Семен Древич Намгородов атынан националынай кенеге күхата бичік. Оныттын бичіктен кенегені ағын, олыс сақылы кенеге араға, оныттын білден тұрар онына кенегені сәрге өссе әлбәқ кейхе туғалақ оңырдар дағыны пәрелер, маллар, саллар, балылар. Оны сүрді ашығай, мен хөбілен сылдар мағығыным, бейхе бұ өркен өйгі партнер бұл бұдыттан олығын ген үйерен олыруын. Сөйіп оттын реклама барық бүтәрі инніне, десну, войсу олаттары маңнаттын үйтігі. Оты өпсенін бұ білдер кейіп олаққа жәкені атын әтергі оғыға да берелілер, хылғыға да бұ сүйдік аққа да берелілер әбіт, ұнаққа да берелілер дені сәттілер марын сөйіп. Сөйіп оттын жә білігін маңнықтені Бұ атымыт, әсірада бұт чағылқай артыстыра, солыстыра, күрігіғай керек оларын атырыттан доғыттыра сөбеләнінер, амаланынер, бұққылдан-бұққылдан баран бітәйік тиғағар Надина Эльпис дей біттірі. Онан жа сөпті қаппиеті көрі оғын компьютер бағасы көрілдір. Де, өт. Аға, олақ, молодеста атығы түші күрдік. Бұ, доғыттыр бұтыр мақтаның әрі олақ үзіскі досынды әбір ақтыған бұл. Бұйыл, мәне қаңғаластан кәлі әдір Надина Эльпис үгірі әчті бұ атығар кене атын. Да, блин, уже явно сөйтті. Әйелі бұл желән спектіп бұл. Желән спектіп бұл. Желән спектіп бұл. Желән Қараңаға кім орды көрерүй? Қаллан күйі қарақты ақтыр, қара қарақты ақтыр, дальтониктыр, жүлейдер. Яна дальтониктыр бұдық? Тоғы не жеді?
нахарнга болот. Ким ордук керери? Дальтоник. Тохол барата черно-белый болоди. Черно-белый болот. Хим бир харанга хим бир харанга болот. Бидирим не заек. А нуку дук. Хара хара так халан кё хара так тен арсыл болот тен. Хох боло ажик тохоник улар яхта. Жүлейдер ден кадер подвох так пагай. Мен дальтоник ден аны мына халур. Да? Жүлейдер тол жүлей болун аны шу дикрам. Дикрам болот боди. Хотя багар типа истек кадер набрып бидан мына. Вот. И только когда ты ее органы роду хайдер. Хобр. А ты не получил? Супергерой дорогу до твоих хел. Вот у меня тебе плохо, я тоже рад бы дать сайт дагань тебе куда подать. А вообще мне какие бы какие. Вот у меня нога хотя бы на ане уханет. Да то у них тарха, да хобр, я был коралл, но на бортом черно-белый была гарбоди. Черно-белый га. Хрдам берешь, что ли, опыта. Вот он уже черно-белый. Хобр, я был халанки у харангата, но уже харагурду коралл был конкретно. Конкретно манганера мангурду корабалай. Но харангага барта харагурду кумбир харатенек барта бедан бедага бахая торабалай. Олеме она вар жюлейдер дянер. Тера чахабут битехи кумак түсте. Де. Пока шанс парга бихан бихан лавту. Мен инте ханы уна... Битехи кумак отын лагат. Битехи кумак отын лавут. Бихан бихан дяне компьютер бахалса икки сыйхай пиете су хонгорара. Бихи волатар бит. Жүлейдер бұл ұдалады, қалан кө қырықтақтыр. Қалан кө қырықтақтыр. Тоғын ұлар еқтайды. Жүлейдер ден. Жүлейдер. Қанды сөйдамын қалан кө қырықтақ кейбіден ұрдық істерді, әк өрір ден өлейін жүлейдер. Бе-пе-пе. Жәмін әпедім жүлейдер. Лақ научный туқ бар бұда ұлады. Чәт өкірді. Мен жүлейдер дейіп. Та жүлейдер дейіп. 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 Жүлейдер Мен жүлейді. Оғар дағаттан жүлей кейді арас-арас бұлан, оны әмескетші бай қалы бұр бұсловына дей. Жүлей бұла алын, оны сразу оны тұқтық қайыр бұла алын. Шекті бай. Тәрі, бағалысты әйіп екі. Бағар пигменін атын бұтты, оны қадар атындық берер ғой деп. Авдруг, оқ тұқ. Тәрі. Просто тұқ үдан көрі өлсе. Жа жүлейдер дейді өнді. Убайым әдәрінен бұлай Әрінемін. Себебдер әйгеп еккет, ой бұт қандық дейді? Жүлейдер. Жүлейдер дейді. Әппиеті ұлы бұт қараңаға кем орды көрері? Қаллан көй қырақты ақтырды, жүлейдер дұ. Да? Бәрі де өтті. Қаллан көй қырақты ақты пигментен ұлттан үшіудік қараңаға көрелдір. Қанымыз сөйдер? Оның дәкастан туралдыр. Олен қалат жүлей кейін ол топылы, Миша енді. Сырдық пигмен қаранғаны шөйдік көрдірір. А, да? Жоның, жау атарысын көлі қарды болуқтың. Мақтап. Олың ға шөйдік келістігіт, әтергелі ұлық туық, әтергелі асбын әделеттен бұға келістігіт, олады олық шөйдік айын атығыт, кәлі әтті тұрына тұта барбатақ болуқ Үрін көміз бүтін көйінілді баты бұд, әхияқы бронзы мәтәлі. Жәрі, оппа, жәрі. Оп, молодец. Әп, онына жәрі Михаил күйшкен. Жәрі, әғірді, онына болтыр әхияқы. Де бұ бігі партнер бұд, көріңірі, олы шүшігей, бішік кенеге көхірдіттен, наға шүгей бәліқті әқпейд, ол күрдің бұ. Мандарус келігенде, бұ барға санам, сөйбәт ұлым анна әге беге ұтық кейбіт, оттан әдеддерге әппіт баға ханаатта түгі алғығы барта бар. Итенне, жа бұ әрелләк әркемет жемеев сүрді ашы бұ әрағата әлетіне шоколад. Сақалад. Сәп, тұны маны беге ұғалдеттар бұтығар, күттайшылар бұтығар, ішірақ біттен бәліқтейбі тоғатыр. Бешек кенеге көрдің азыттан. Сәрге, әйеқі сейдері бағыра бұд. Күтағатың күйігіт үрденістің оныттың айыр үліғатығыр үрдіктер дүсті сейдері бағыра бұд. Әрсе дағаны бі сақабы телевизиеттен су етігер келе тұрарың. Мақтал, сәй бәргідің атағыра бұд 39 дейінан. Оны жаттан бігігі үйкіз күтағатшылар бұдын. Бігігі бұл жан ұлылыр. 39 дегенің көрсіға қайын, біхеге ұчуталар бұтын, біхеге ұтық жоммұтын. Бағалысы жері Бағыт Равыз Иванов жері, онына жері Виктор Данилович Михайлов бағалысы да.
Кытачылар бы доктора келлилер, окурдук Гаврил Спиридонович Угаров, Эгеджилден, Хюрдан Биллер, Уанна Гера, Юхэ Бюлюхахытын, главный редактор Солбиячи Галина Семенова. Эгеджи доктор бы сэп. Че, үтек ехэнэ? Үтек ехэнэ. Ага, бин хана бар, че, кэрэшилер бит, че, эхэйні көрэн лосуя бі пулухтақтыр, билер жонын көрэнлер, анаттан, хайдах тиханаты, че, оғылыр, Кытты бұттарын тұраттан көрдігіт? Ота ұйы бұтығыр бұ кері алырыр. Итінлік экзаменгі өрімметек, онтан тәйбі жоннар. Қайда болыр біте-біте болы дейін, имнен салыр ауыт. Де, сөп, үшігей. Онан болан маңық дейін. Мен бүгін әгені мен әңіған ғырбатым. Ол құрдық бүгін үйе бүлі нәлігін түрәбік күнеген. Ұлуғын. Ұлуғын төрәбік күнеген. Бұғат, онан болады бұл бүгін әйге үйе бүлікті төріттәжім бар ол кәлінілер ағдан әйе әғарда бұл оқтың онына көрәшілер бітігер, әмейе істің әғарда бітің төрілді әбіт. Үйе бүліктер бар бұл ақында бар ғытығыр әғарда бұл оқтың. Чақшы үйе бүлік сүрдәқ мен тұс бәйем Аллақ Қолы бір келі науқаға да болдың, әбетер олақ атын қайдары хақалы ұраты толқыда жанлар әне бағалар. Қолы бір деке кәнттік деке де болдың, батылу да деке болдың. Оның де мен әйгінің аға өтікті ханығын. Сөп, оныттан аңырғы бәлеммет, аңнан көрі біт. Өте қоланан көрі. Сөйтігей. Сөп, олақтар біт, ұйытыларын туарата біт, Бастығы еті бұт маңнық. Бастан то бронза ден, бес чәпчекі етіні тая бұт. Онтон өрін көміз, арыйданы ұйырыр, онтон олық ағар бардақ бұтына күхіл көміз кеті елді. Хеп, да. Оны ханатауын әйге бағар білбәкілер ғып болу, бұйылғы өркіні қарчынан бері істәғы. Өскеті финалғы аспақыдына сүйіс түхіншені берелер, оны бейхенні үлестен кәбе Че, Виктор да ёлчин начиды күллі. Че, барда, бастыка етігіз маңнық тен. Америка қолбағықтақ штатығыр қас штат бары. Бейхен, бейхен түрт, бейхен тоғыз, алты ғын. Бейхен. Василий Тарасович, бейхен түрт ем бол батаға да? Ақ. Ақ. Бүйгін. Тоғыды тәкіні бүйгін бері штатынан дейін күрік ақтан ағалдар. Бұл үкірігіне қолы ұра бүйгін бері штат болығын дейбі күттіқ. Оны еті бүйгін дейін жоққай болар. Оның әйгеп бекет Америка қолбақта штатығыр бүйгін штат бар дейі. Сөптері әппеті ұлы бұд, сөпті ақ әппет. Самы сөпті. Әғалдәлі бі Доғытта бұтылақта ғанан еқті ақы, сөпті ағып бекке. Сөбдері. Оты ұпсенін бұ қайдары ақышы жән құрылдан тұрдағына мен күрік қайдары бағалай тұрағығық дегі қайдары үйерін көрі өкпі мағарын күлі. Арақта күрәшілер бұт тонны үйер бұл ұқты ақтар. Ақышыға қас ұштат бары деңі бейіндер. Сөбдері. Салғы, тәрі бұтағыттен түгі аттығыр әтілер, я? Үрін ас, әбейәніне аттығылар, әхәйқа еғону. Әбетер күтіяға ду. Күтіяға? Күтіяға. Бағыт рағыз, әбілігер? Әбілігер. Оттын бұтағыт. Оттын, мен әбір ұшуталым, ола Виктор Данилович, наға олық әрелі ақты кетті, еті кәнді кейі көйен қатында кенені бұққы әтір хатамматты бұғыла. Әп, оның әпиеті ла бұд, әбігеге күтташылар бұд, бұтағыт дейін күтіяға атылар дейір. Кеші көрдіқ. Бігі үйкі чәпчікі үйті бұтын тайды бұт, асты бұт. Оныттан санатабын күдік үрәші бұт, әхіні кетер бігі үтік жамыттылар олылар. Әргімді берейіні бұқайын көрер бұл ұқтақ, сөбілен де үртіларға кенені үйлен сағалан ұйпыт бағалай тұрағыз ойбану болырыр. Білі өпшісті өттін олау бачу өттақ Сөйіп, оттың кене аттығар, біхігі ұшуталы, біхігі ұстудионнар бары бәкке, университеттар бары бәкке білер преподаватель бұд, профессор, философия наука доктора,
Виктор Данилович Михайлов. Дианан бүгүн кийси олус интересине болууга сатуру кеминен биге мие сагылык бут реклама бар хакаратык хакаратык тыналыкка онуттан күндүк өрөшүп де ханата бут биге бири бит партнёра Бишек национальный кинеге кыхата. Кинеге бар били түрдө. Онуттан кинегени агын элбе кинеге ген самы күндү белек болар. Өркөнөй реклама токтулу кенне салганыга. Кейхәңі бәт нисағы білден тұр әйгі жек әргенен олар оңғуд. Сүрдеған табы кейхәңі өттін чәйгетін, хағыңғытын өттін арахата айқылыр бұлықтақыт менігесек ағаң. Әбетер өттін қайу е ағам бүпіп олға қадына жәк үйоқ әкранын негер өркен өй беріне көр олар оғыт. Әхніктері ғытақшы Георгий Белоусов бұчасы Салғы жәрі үхіс үйтіптер керекқа, бұтағыт тені күтіяқ тетебіт, әні салғы жарға ең тұғой қанлық балыға аттығылдары. Нелма, Пелет, Асетр, Хариус. Хариус. Пелет. Пелет. Хариус. Хариус. Және бігі күтташылар бұт әппеттері үйкенгі қайдан әрір. Бахатырағыз Пелет дейтін. Отан Виктор Данилович. Хариус дейтін. Жарға дейін. Жонат, қайдақ күна бұты қаяғыт әппеті жері ұла бұты. Пелеттен бұраң атта. Біле, біле бен. Оны тоғы жарға дейін. Жарға болбапа, Хариус. Хариус болбапа, Габрис Педанович. Жері, көмілі әшілер, бір балығым анна де Белайыска наука доктора, профессор Габрис Педанович Угаров олырыр. Онна үйе бүлі қағытын главный редакторын солбиятчы Галина Семенов олыр олыр. Жері, көмі ола бұтту әбеттер қайдағай. Көмі олар бұл қана же Габрис Педанович ханғарар кіқтақ. Мантан көйін ханғарбат. О, білін ханғарбат күн Габрис Педанович. Өскөте кенелер доғыттыр көмелерін ұлабы тетек қырдарында. Хымияр күр болақына кенеға шеген аған? Мен әте құтылардан кенелер бұл пейліде туақ дейлер еді. Жарға дейлер. Жарға дейлер. Үш бірің атты. Оны мен кенелерге әлбақты көлдерегер қыған себек кейбен. Оттан қарығы бола мен бәккі білебен әпті. Қақылығыды дұғы еттен дұғы? Қарығың болдығына кем дейін аттындар? Әте сама сүйріктәң үрәқ үрі бар атшы, балық. Оны қақылы тұғы дейлер? Жарға дейбекі тұғы дейлер? Жарға дейлер оны? Да. Жәрі, оның Василий Тарасович қай ебіті? Отты мен қоттырыр болдылам ол адам. Ақша Виктор Данилович кені әткен болдың кем болды? Ата көзі кәйгі білген көмі құтын ұйырған ұйытығыларға қалларың. Қалларымына. Итінлер болу ұйырған ұйыты көледі. Олық итінлі қарғы жарға. Жарғалақ тен ұйырақ сирата бар. Жарғалақ. Оның жарға балық. Беге пеппит. Жарға болды. Хариус. Жарға ден Хариус. Хариус. Хариус тен ұлы бұтса жа. Бағалысты беге компьютер. Бір тоғыра Габрис Педанович үйері олар рахатта әкет. Самый сеп, Хариус. А теперь истебит, истебит. Бигтар Данилович сетите, Хариус тен жарға де. Сеп. Ити сүйдіктек тас үрелерге, үрақтерге бар болар. Отты пелеттен мит сақылыда? Пелеттен боланы бұрын атты де. Бұрын атты, сеп. Оттан нелмә бұт тұтча қабет, ашы отыр бұт қатыс. Қатыс. Нелмәден білі. Біл. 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 Атындық әмей білеме дейлдер, сеп. Төрді сейті бідер, бігі бұрын сейтілігер хайджабыд. Төрді сейті бід. Туймады ғығығар қанлық рекорд олықтамматоғой. Олықтамматоғой. Қомус. Білі бары қомус қытаққан аңия бұттарды. Икі сейті әппет күні көрсі, күмі сейті. Оны табы сақалы түріп таңасқады.
Рекорд олохтон махай диен. Ханнык туймада ялар. Атын уопсайна. Уопсайна. Хаваны ялат. Бу барыларга рекорд олохтон бут. Арай бир токка рекорд оңолду батак. Ата оңолду лик. Мин күнүк өсүдиби. Күнүк өсү. Тоодо тахап барытыгар рекорд олохтон мута. Кымысы хийтигер, комуска оңоңга оны төрүт таңастак. Келбит жон аксанынан. Онны барытыгар бар, күнүк өсүгө төрөл бакки көрүштө диен токтаганы себис тоак. Да, да. Информация го. Оны рахаты же бахайдыр манды харакаты көрбөкөт элбек улус элбек ки таккан манды. Оны ахпыт суак. Ахпыт суак. Мен ахтылар ден иштебеде. Мен эми иштебеде. Сеп. Хамашы. Сеп, ачытыр эхеге пек. Ото усене беят үхек кота хыжар жан булук тахкат. Үхек кот ипек кит, эбитер хылжи бачынлар мие баалар. Эхе кайдагай? Телевизорына көрөбү нүксүгөр. Аха, эки тога туактан. Ото эти тебе бир курдук көгөм хуак. Аха. Экис курдук баллагына сахран даганы сылаланы билгин тексийте хуак телевизорына көрбүт ордук дийган. Аңарда же аяна да ухуна е. Аннык. Аннык. Эм баллагына тегенче 999 сыллакка. Маңнайгы көппүтүн кенниттен маңнайгы ыхыга териге онна алаячыны биле. О, жере да. Ха шуга информация неттин Василий Тарасевич, Аллах бейен онна кылакин киллер бик кебик кен өлөк кебик кен. Сеп жалыс шуга. Сонун эхеге эппек кит. Туймады ыхыгар канны рекорд олоктон матагой. Күнү көрсү. Күнү көрсүгө. Күнү көрсү эппети ылабыт. Күнү көрсү. Әгәрдә булыстың дәшегәй күне көрсе ота ди механа бар бете ми идея бу тақта аны искек тәриячләр әй ята күне көрсүне оңыру кабары бит яктан үсеп хин дигән шәбә булды бит ди аны отын ана менән тәриер буллак җон кытты ади ота билинде онто да хуа албак ки хин күне көрсер огынан баран дәб генес рекорд дигә тақа өсел бак ки кәләр дигән шәбә булды ди гаврис педи җиннәте бәте ыхык туына ханалак булып та аны күне көрсүне рекорд алыктанан чап да? Кері бағалысты. Иті күні көрсі болланы негнәк ритуал бұхытынан 5-ген хүрбе бір күні көр бұл бақта. Оты бұхы болланы туймарда бұты ұхыға иті кәнеттен болар. Не дейді? Оның қайдар үп сұспақ көттіқ. Онда түні өп, конечно, хәл бақи ғыжер. Оның жіні құлыбыр ағаң үңіннен, эксперттерің ұран, Әтені ғырналыдар ке, гендес рекордды кирен сөп. Сөп, дәрі, салғы бәхес бітәхек әйті бұд бұронсаға, оқырдық балғоя бұд. Ала құлыны төрете сыстым дейін сақалар қаған тәлләрі. Әрі? Сылайдақтарына, итерге атақтарына, тоң ноқтарына, әбілер құттан нақтарына дұ. Ала құлыны төрете сыстым дейін. Тоң ноқтарына. Әне петін? Әтемін ба? Тоқтар. Келер қолы бір доғыттар көмелерінің лақтанай бейді қайығыд. Кімді ғаңар бар? Әнбәр яның түгі? Сылай дақтарына дейін. Оқ, тоң нақтарына. Жәрі, Василий Тарасович, тоқ күйдәрі. Оттан сылай дақтарына кейі сылай дақтарына. Тоқты құлына ғуаған. Тоқ, емені әрделен төрін жондық лақар болы. Tomu'dan mı? O, ya Tomu'dan ona be ala kulunu terete istim değil. Çere, ay bir tane doktor bir kömür ola vuttu. Ilan, ilan. Ilan, ilan diyeyim bu oldu. Meğen haber olak, Viktor Danilovich, o, avakkıtın diyete bu hala. Değilmin. Ondan ehege epiyeti ilağıt, Viktor Danilovich. Eto, hadi gınak bunu, uvay bunu bastır bu oldu. Бақтыр болдығаны, оны чыңатан бейді. Сөй, де бағалыстанан бейгі доғыттар көмелерін алып, бағалыста. Жәрі, Галина Васильевна кеп. Айте, ала құлының төрте сыстым ден, сақалар тоң ноқтарына тәлдір. Деті. Тоң ноқтарына дейтілер. Жәрі, оны... Түйіңі бір емеға. Түйін, ұты яқытан тоң ноқтарын ұшы ала құлының төрте сыстым дейділер. Неде? Оты күніс тоң оны неде беттер. Аша, Гавриз Придунович, әмей хөбілі хағын. Үйен беренерге тие. Беренер. Жара, анан эппептин ылык кайын баалыса жара, ала кулуну төрөтө систем ден сакалат же кандык түгенге этеллери. Септе хаппет. Таң ноктарына ден болду. Оо,
Кипр ары атынан атамыт химический элемент. Так. Бу химический ген хури бутын эти компьютеры минник сыйы аны хурен кеспит. Кипр ары атынан атамыт химический элемент кандыгы медь, хлор, сера, калий. Сера валла болу. Дере? Сера болла болуқта. Кипр ары. Аха, дере. Ота Греция тәгер Кипры бар бәккеген білер болуқта ақыт. Де бұ ары атынан аттамыт химический элемент. Алтан, хлор, сера, калий. Әді мен әрір қаттым. Мен сері дейді. Әбетер әйеқі доғыттыр күткемелері бар, әсі түгіл, онына әсі... Бәрі отты тек күгіл көмісіпеті әрқалығын адыр. Әсі дағаны он үйті бар. Үйті? Онын ән... Бұ, әрі ләқын? Мен сері дейін. Сері дейін де. Темін тоқты деп әппін. Көмеңін адыы еметі? Сері? Кәрі қаяғы тәтәрі? Көмені ұлды бұд? Гаврил әтіқті. Көме ұлды бұд, да? Көме ұлды бұд, онан бұла бағалысы Гаврил Спиридонович әрі? Кәрі аға, әті алттан болуы, мет. Бөйт ақыны Купрым дейін. Әп, ол Кипрден үші қаса әр көттіқ. Оны көбеті, ана-ана, Купару стен бар деп. Сүйірбе үкінді қалы әйеп бекет. Медден бар, хлорден бар, сераден бар, калийден бар. Очаны купрустен. Очаны лабыт? Купоростен. Калий. Онын меддені лабыт. Тәрі, меддені, алттан ені ұлылар доғыттыр, беге реклама тоқты бұл кәніне білияқ бет. Беге доғыттыр бұл сөпке пітірді сыйады. Беге өйдеқтен өйдеқ кейіне өркен өйден аттырлар. Отын, сақа телевизиентегер бұйылғы бұл телевизионы сезонға өркен өйден білейіне тұрғытыр оңыз болар. Оныттын, бұл беріне сағаттың тұтылуға суы бары дек әргенінен бүттің көрелері олыз кейіне үйәрдер кәрақсетер. Бұл беріттен кейі білбәтіған білер әлбағы көрер істер. Оныттын, бігінің білгі болар кетерің ұрабыд. Бүгін бігі өркен өйге оңыз бұтығыр өтікманы жан Долгунынан дағына көріп, істен көрен білеғыт. Ол көрдің Василий Тарасович Иванов, онына Виктор Данилович Михайлов көрін олар. Сөп, оныттың доғыттыр олар. Ол көрдің Гаврил Спиридонович Угаров, онына Галина Семенова. Асы бұ реклама барық бітерініне Кипр ары атынан атамыт химический элементен аттан деп бітігер. Кенелер биолог иделяқ доғырдыры. Аға. Гаврил Спиридонович де мет дейді, алтан болу дейді. Ол күрді Купрым дейін, алтан дейін, Менделеев таблица тегір Купрым дейін әтті де латынны. Оның арағаты алтан болу дейін. Оның жері кені әйтпеті, әп әбіту, сүй әбіту, сәпті әйтпеті көріп қайын. Әғадді болықтың самай сәп ол күрді алтан дейін, Купрым дейін, оның Кипр дейін. Тоғырдақ тоғыбаға шүйге еді. Сәп салғы. Әме өрін көміс бүтігер екі сейті бұд. Че табаны әйге олық білерге пұлды әңі бұн. Хайдары іспер, оғынан барын бағар әме білбәк пұлық құтын әме сәп. Бүлі қуарат ұрқу ата кімден әтей? Бұ ата Оленск, Гришина, Ярмонга, Незаметный.
Оленск. Правильно. Василий Тарасович. Правильно. Оленск. Оленск. Сянан тере эппиэте ылыгайын. Ону тере септаға эппиэте. Оленск. Олық билер ұйпи ұйт болан қалылы. Инех яқайсы бронзады тұрунзы бәбі кетікті. Кәпсенер инек ұрыты кезе. Қасылаға дейін инек болай дейбіті. Бағар билерге бұлы историктар, философтар. Вот эти амангнайги эти себияха мангнай түшпесере өлөнкөле дентен Оленск девиттер ден эме барыта ол өлөнкөле ден корумукы бир алагы гарчугас кас бересе дагы галя. Токка. Ол кеннеттен боллаган эти Оленигин де арагынай трактопкалар баалдар эти Гаврис Пенс доктериң мета болла. Вот эти болган нах сергер отвор бар ден билен болган на баалыга Степан Иванович Дмитриев не дейді. Бұны үшінің дәркеленнер топуға бары жүбеден, оны келен чиншелері болды демағала. Оны лоқсы бұтып дәлендістен. Оны бүлігі көсіпеді. Бүлігі көрата маңнай өйе бүлі сирегер отығар түріттен мітебіттен өйістана кейлбітар атта. Оны астан бары да қасты атабыттар. Ол егер болна, ол өлен көлігер оны джеуат бары біттен. Әме версия барады. Білген ол балағанына әңін дейін тақты бағар орындақ болған сәр. Онына ұланды көрің. Балағанына территория, балағанына қабеттер болған. Онына өйе бүлі кейін болбыда. Онынға. Себеттің әсі көрдің справқы берер болғаттың әпепі көрдің бүлі көрді Оленск еті біт. Гришина ден Покровска еті. Ярмонга ден Среднеколымскай. Незаметный ден Алдан. Салғы үйіз үйтіптер барабыд. Түгінші 900 ағыған 6 сылы көрсір саңа жылға. Сәбескей союз олықта оқтырын кем көк экраннан әғірділі әбідей. Әппетер біт Михаил Задорнов, Михаил Горбачев, Рональд Рейган, Валентина Терешкова. Задорнов. Түгінші 900 ағуын 6 сыллақ. Ағуын 6 сыллақтан Горбачевың бар. Горбачев бар. Оның мәңі бар Горбачев? Горбачев, Горбачев. Бірізі өт өп болады. Ағуын 5 сыллақты болы Мартовскай пленім болы бұты? Генеральный секретар болы. Оның олағына кені генеральный секретар болы де. Оны қолы бір онды кебіте болылар. Бапыры сөзге хоғаты дейінде. Амидон да. Ауған алты ғылы көсір, өлімін ола ойда бәппін, Горбачев болы дейін ұйын тоғыра. Әйеқа білігін доғыттор күт көмелері бүппіте, бітехік, үйкіте әппіте әбікі бәтті. Үйкіте әппіте. Үйкіте, бейді жарғаны, бейді болағына алттаны. Купрум. Купрум. Оны бейеқа қалыр бейін-бейінден үйкі сүйіп бейті ұлан Тоғы қаратты көсті әрейді тоқтан көрі өққа бағар. Валентина Терешкова әғірділі әбітін өйді өтті. Мен қолы бұр бәйім көрбет ағым, істебет ағым. Саллар хаспар көрбет ағым, істебет ағым. Сөйіп өттен жәрі халғы кімін әқпалары Михаил Задорнов. Горбачев жан үндің бербет әқи болуға 16 аллаққа генералына секретарда Атан, нүгін-нүгінден баран қолы бұр... Өзіріз бар, етікімге? Бар. Өзіріз елсін керелік. Ауын алты ғыл. Тоқ біріншіндендің Горбачева қасының сөбін, мен өйім қоппат. Онында күннен көнекті әйдерген. Амай. Перестройка болар, онында Мартовскай пеленум болар. Онын тоғы атын кейеқі бері. Қолы бұры методым исключения Задорнап болағына көр күлі көрдің. Ол әғардәттен туырабыт болақтарына көр күлі білі ғолубой ағаню қағаланы тігір әме әғардәлен сәп көрдің. Қолыбыра Задорнап. Онтан Валентина Терешкова үзбоқы перепек көдебі көрдің. Қайдақтағаны кені күттарғы оғынан те 50-50 аңардыққа. Аңардығыт бейінде. Сәптерді бейге бейге күттайшылар бұд үйкі сүйі әппеті бағасы ұлың дейтілер. Еті, Горбачев қалыр.
Рональд Рейган, уанна Михаил Горбачев. Халлада. Анан Горбачев. Горбачев. Рейган, хайдахта, он и Рейган. Рейган. Он президент, это, да? Газетты калайджибыта. Калайджибыта, да? Газетты калайджибыта. Иньянгенам баран, хайдахан ажилында, гардалия стихтер. Анан Горбачев, калайджи. Анан Горбачев. Генеральный секретарь, дойдохала ячета, он Брежнев, это традиция, Аллардаде, Брежнев. Я говорю, дай дирите волбатте. Ага, дякай бу. Он нехелия себя выгитнан Горбачев калбу болохтахти. Темин, бу, бағалай тарағы бұгытты хөбіле, хөбі? Да, да. Айтақтығы жүккі бербеттер. Бұнда хүрі бәтті еді орты оқ? Де де болды. Қайда ол ойоғыттан келен ол партийлі принцип болды. Бұл күрешілі бір тұтты білейін, сонны тұтты олық арағатта білейін өте интернет үйеті. Үгісті бір Google-ға қасығына қанерар бұлықты ақтыр. Оны сөпті қаппи еті білем олырар бұлықты ақтыр. Оның бұллағыны жері күнде үгілдеттірім Василий Тарасович, Виктор Данилович жері әхеге әппекті. Түнші 1906 сылы көрісір саңа жылғы. Советский Союз олықты ақтырын ким телевизорынан әғірділі әбітей? Горбачев. Горбачев олықты. Михаил Сергеевич Горбачев жәңігіт. Те әші түр әппеде ұлабыт. Өте қайық бұты? Те әппеде ұлабыт. Onun kendisi. Oh, bu Amerika Reagan. Öyle tıkalı hadi bitti. Bu. İki yıllar gaz Sovyet Sovyetska olurdu tutu kemete. Onu Amerika'nın kıtları doğurdu sığın üyesketer prosesi kalanan Amerika Prezidenti Ronald Reagan. Sovyetska Sovyet Lohtu Ahtırı Nehrile Abit'e. Ottan Sovyetska Sovyet Prezidenti Mikhail Gorbachev Amerika Lohtu Ahtırı. Қардарыта. Қардарыта арды. Оттын Михаил Задорнов түгінші 1905 лаққа қардылай еті. Еті бар де. Да. Де, оны олық... Оның өбет, че? Сеп, оның че, әтергілді, яқа жәрі, мен білігін де күнді доғыттар бар пасын тұрын жәрі мәтәл беребін. Әге, қаяндағыны үркен өйден мәтәлі барықта ақыт, көрігі күді жәрі боронсы же. Мәтәлі, беребіз Купрым дейбікілі, Купрым дейм алттан етеге. Әбдері, бұ бар онысы. Үтіз осын тұйығынан бігі доғытыр бұтығы бере қайын. Да, бігі қандырыша қандырыла әңгі бігі. Сөп. Оны ұттан білігін бігі Маны Серге. Маны Серге бұ бәйім тағарар. Алғыста қақтыр жын ғұрын алдын, әйеқа бәлі ғуынабын. Бағалысты. Спасибо, Тарасович. Спасибо. Виктор Данилович барға мақтал. Нағашы бұ ғұрын алғыттын әйеге білілер жоңғытын көрі оқуын істейек қыт. Оттан білігін бұлланы біге өші қадының ұйытығылар бағалар әтей. Жәрі маң өші ауынан көрі оқу. Әп тілі біремі қалылы білігін көнлері ауынан көрі оқу. Маңы бары дәтей қытын сөп. Жәрі мора атын, қолы біті морской конек тұғынан чақчыны, әтін бар чақчылардан бір сылылар ұр, атығыр әрі төрігір, парата суық болар, асқа барсы бәттін. Жәрі. Мұра морской конек тұғынан чақчыны әтін әрі бір сылылырар, кені атығыр әрі төрігір, парыта суық болар, әбетер асқа бар сыбаттен. Морской конек тен әтті үйен барды, мәндік ат көрді бой жәрі. Мәндік әйбіт әйен аты бір сылылырар дұ, әбетер атығыр әрі төрігір ден дұ, парыта суық болар, асқа бар сыбаттен. Мен атыгыра әрі төрігір дені ағам барамын наға соғыян тұрарда. Жәрі дұл сеге? Мен олық. Атыгыра әрі төрігір дені ағам барамын наға соғыян тұрарда. Соғыян тұрарда ақын де. Бұд, сағым өші. Информацияны біле аң. Сәпті ғапеді көлдерің әрі Василий Тарасович атыгыра әрі төрігір деді. Оның дегеге сәпті ғапеді көр Олық бірі әқті әті. Аттан оны, маңы мен білер бұл ұқтағыр. Эйфел башынетін доғы бар бұғытынан 1909 сыллаққа қайықта қатилері. Көхір үйіқті қатилер ду, металлоломға қому үйіқті қатилер ду, үрімені үйіқті қатилер ду, краскалы үйіқті қатилер ду. 1909 сыллаққа. Атылықта қатилер ду. 9 сыллаққа.
Doğru min sana var. Üreyektek edilir. Diginde. Üreyektek. Üreyektek edilir. Demontaj diye. Sebdere onun bunlarına bir hige kıtayçılar bu. Üreyektek edilir. Ilan metalolomuna tutarıyektek edilir diyen etiller. Sebdere kat bir bit. Emi samay sebdeci var dedi. Eskide marın Ronald Reagan'ı ahırdı bu pıdayda olacak. İti ayıpları tağı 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 Günlük reçel bir yaka bakarabıt, bir hige örgünöy on yu. Günlük reçel bir hige sakat libinitir örgünöy yen bilinitir gütü birini kırılır oğut on yu'ndu. Anıttan bir hige komoyok ehin sühep yeteden gövüsüp bit, o kurduk ottan Ronald Reagan bu 1916 hıllaqa bütün seviyesi soyuz loktahtırın ağıtlayabildiğer onu bir hiye Batkaran'dan sığan kevisti büt. Ondan bulağına 10 yubu tümükten mi kurduk bol büt. O kadar barantıdan bir yakayısı da bir yeme bar. Batça kel bitçe to haqa jonda hem bir atak tafsaların kapsiti yakıdan bağıra büt. Onu uqa şey bir mandı gıydı lafın bağır. Bu ıydığına hege hengar yakı tihanı ibn. Jok uskayga bir heniz 6 onu 7 onu sıllarga ülelayabit. GBDD inspektora Dimitri Nikolayevich Alekseyev Нарокка ким динатынан биллер этей. Вот, кединат. Оны оқа палка, свисток, Ленин. Водка, вот, кединат. Вот, кединат. Водка, дед? Да. Водитель осторожно, дорогу контролирует Алексей Ептин. Аббревиатура. Ага. Эсэ видетре? Водитель осторожно, дорогу контролирует Алексей Ептин. Самый себе долго. Onluk onun Dimitri Nikolayevich Alekseyev seri kıttılağa, Jakusa Korot Bacuotta gражданина, Narodka Vodka inatnan biller ete. Ola biter ki hep peki kurduk, Vaditel Astarojna, Darogu kontrolirует Alekseyev. Kini bu sünnünen Lenin ulusa tigar turbite bit, Lenin ulusa. Berenkenin prospekt. Onu ton GBDD'ga bu eygeğe 35 yıl berinin ahtik sulus palağı bit. Söp. Anıca bu mandıga şey itibar ete. Bu universitetlerden samay kırcağı atan Sorbonne tağı, Bolonskay, Garvard tağı, Edinburgskay. Bolonskay. Bolonskay. Olayın bula Bolonski prosesin. Onu ilip attan bilgin, onu yereye göre hediye. Bolonskay. İstemeye kirem var ama. Buraya sinin onluk mandık barata Bolonya'a. Мұнияқтанлар, оны хөбелігенлер дипломыт конвертируемей бұл оқтақтен реформа бар бұты. Онтан көен тақсы баққа да хайдем бұт. Оның септәк әппет, септәк әппет, Болонска деке бәрді. Барды білер әппеттер кетке, олақ кәндігер тұр бұстыр әбіт. Болонска университет Италияға бар, аңды дүгі самай көрджі ағасты ғынча ағуғын ағысылаға төріктенмет. Сорбонна тағы, Франция тағы, университет тұғынча 205-ін үсіллағы. Гарвард ден Америка университеті тұғынча 636 сыллағы. Оны самай әдер, ебірістігінің Гарвард әдер, оны Англия, Эдинбургскай тұғынча 510 сыллағы төріктенмет. Сөп. Эти курдук, он еще бир мандык идини биякпын багарабын, ол курдук альпинистарга тухин снежный барс тенаты туттараллары. Эп, Эверест хаяга тагыстактарына снежный барс тенаты иңерелдер битту, эбетер 4 сетте тыгынча километр үдүктө кайлары да байдактарына ду. Эбетер сүйлбе сыл альпинизмынан жарыктандактарына ду. Эбетер Хаяға сылджан кехіне бұға дақтарына дұлға қайлары дәр. Мені бар әвірейі давай дақтарына. Оны давай дақтарына снежіне бар стен атың әрендері. Жәлі жүдік тоқтың үйі оқары. Әвірейі давай ашылар әлбақтары, түхін бағалдары. Оның ауыр альпинисті бол баққа көнері жонлар әмей баран. Үйдаларды. Амей. Өте оны тәхетті түхінжаларға Оны еті бұда болуын сәбәп ет. Ота қаяға кейіні бұға әңден ме бәрі бет? Ол рахатым болу.
Итинна кайаны дабайыгы сенежный барыс тен атын эрэлдер. Онын түрт хэтті тыңчалағы давай бұттарға болу дейаны өмін. Аға, түрт, аға, хэтті тыңчалағы ментар кайаны дабайы түрт. Бұ табарыстар бұ тұқтелері? Түрт сол кайанда дабайы дейаны өмін. Микрофоны чугастык тутанг саңгыр. 4 жыл каянданы кайнылып айтты. 4-нчи километр давай. Онны кияны. Сеп вот 4 түгүл 7-нчи километр кайны да бай дем болды. Сеп септе хаппи бит ханныгы компьютер бит багалста. Оп. Амны бе дейке ба ди 4 түгүл. Би бартын тай. 4 түгүл 7-нчи ала. 4 түгүл кайлары та. Оны сөй мандық бағар, мен бір интересіне бағай бар әбіт әйті. Аңды дүгі самай қылғыз өріс. Роу ривер, ди, репруа, яндзы. Самай қылғыз өріс. Гавил Спиридонович. Ди. Әйін атыр роу ривер, ди, репруа, яндзы. Дәті ғаран қалла. Яндзы ұлақан өріс болам баран қылғыз ә? Әғық. Құлтайда қайтақ, ұлағыз ойды. Үнлік саумайды. Қытай бейір ұлыған әрі. Саумай ұлғасын. Мені те атынды рөстерім білбәппен. Ұруыден, атан бейіз кәті ұруы риверден. Ұруыден дорога денді. Қытап. Аға, оны репуа. Тоқ дегіде олар. Роу ривер дейін болу. Репруа дейін бар, роу ривер дейін бар, ди дейін бар. От әте, итер үстер, қайад ойдуға балларыттан, әмет ұтылықтақ болын сеп, географияттан, территорияттан. Янзы көтер, әте кенгер. Әтебін да? Дәрі? Репруа рүс. Болу дейін де, репруа. Ите Франция бар болу дейін, әбетер Канада барды. Франция бар болуаны күді қылғас болын сеп. Ото Роу ривер Канадаға дұ, әбетер Америкаға дұ бар болын сеп. Англия болығыны, английске тұл болы Роу риверді. Сәптері, Галина, чөне тұл құқтетін? Әпеті өз тияныңын репруа. Репруа дейм. Репруа да. Сәптінің сәпті аға пепірін көрі оқай нәрі? Еті, әме ғалі әпкөпетті. Сәпкетті Галина. Репруа дейін оң ағы сәрі Бұ Абхазия ғағыры құратығар бар. Өші. Сөп. Роу ривер, әпекі күдік Америкаға бар, 6-1 метр әлі. Ди ден өрісеме Америкаға бар, 36 метр әлі. Оның тұн Янцы Қытайға бар, 6-300 км. Еті. Әп тұнын ұлақтан. Еті сәмі ұлақтан. Өп. Өсі біріме бар, бұл күнді. Сөп, өчітуар болағына бігі бұ марыңы оғылыр бұд әппеттәбеді қайтылығыр әмек ері әжі қайын әрі. Аға, сөп, дәрі. Білігін көрі қойын, білігін гербе көрі бүйт, қорат гербетін. Білігін көрдер үйіктері, ол қая қорат гербетін тайықта. Қатча бұ, әпті. Бұ қая қорат гербетей Самарканд, Улан Үді, Самара, Челябинск. Самарканд бағы болды, е? Самарканд бағы болды. Өзбекистан. Самарканд, Самарканд. Самарканд, оның болдығына бейлі тоқ. Улан Үді. Улан Үді әкейді. Самарканд, Улан Үді, Самара. Самарканды бары нереби? Самарканды. Мен ауы Самарканд болуын сен. Гаврил Спиридонович, Самарканд деген еген? Мені не деген еген? Әтебін да? Челябинске? Оқ, сонда Челябинскеге трактор дойды түгір тебен бір бүлі тимілі біте, дікті бітті. Де? Самарканд, Самарканд. Тебен дойды тұтты дегенен туақ болады, Орта Азия, Самарканд. Так, вона Монголія. Ельбек Монголія. Ви Челябинське була на кіджіку дякті давай. Челябинське булон цепте. Воно тут як нікак не дойде. Чи то за день, ін день. Урал. Ауру Урал.
Челябинский, металлургия. Тоғы бір білет. Ата Галина тоғы ән Челябинский етен? Ата кесті өретем, бәппен әп, тоғы өтен ек бір білет тұрарын. Но Челябинский әден ақ бұдым аға. Ааа. Интернеке көрін ақ бұдым. Ааа. Ақ бұдым дейді. Ақ бұдым дейді. Аны көрсетігі өсіпті ақ әппепет әлауытта. Олар бұл ақ бұдшы. Самарқан дейділер, оны Челябинский етілер, оның келін тихар Галина Челябинский еті. Анынтың жәрі әппеті ұлға қайынғары бұ тәбен ойылылақ. Гербет, қорат гербет. Оксе, Челябинске. Челябинске. Теолог Галина Васильевна күйінәді. Күйі түйен баттапады. Түйен да баттапады келедейдер олық. Сеп, оны болағына, бұ меха, бұ, әче еді мантан өске әйбіті, бұ меха Челябинске әйптан тоғыттырым. Әң тағаны. А, магнит ағал бұттары, әң? Аға, бұ маны жа көрі. Оны гербелері біттен болды. Оны гербелері Әтергілі шолковый путь емі дегенен ағанды кенерге бұл. Оны бәлі етен. Оны бәлі етенір. Челябинский бұд бұл. Оны тықта бұдды. Тәбен болаң қалды. Өсім еді шолковый путь Челябинскейін ағары маңна істәбін. Оны көрдік өттен аты тұту ағары бітін. Оны бір бөліт бұл ағас бұл сірі болды. Оры тұттан бір бөлі сігер бол. Оны те үнділаға біде. Бір бүліңді үтік табыттыр әбетті. Сәп де дауыттыр. Сүгай, сүгай. Бүгін кәрін күтті бүгітер сүдігіл барға мақтал бұл оқтың. Сәп ұнаттан аныңыз сүрінгі. Ол әбетер ұттың көрекшіге тұхала бері деді біт. Аңдық. Аға, бі яқа де преподавател. Индеген қайғабыды бі яқан аға өддік сына бұл. Мақтал. Барға мақтал, яқа кәрен күтті бүкіттігер, үйер үйіні көті үйіні біләқті әбікіттір, оны бәйбейатын күтті көрсен күт, үйерен көтін баранера күттігер әсітігіл әғарды бұлықтың. Оныттың әндікеден яқа айар үлігатер, оныттың Олақ күлгістілі бағасты дәрі көрекшілер бітеп бағаған аған әтер бағасын. Отыте, бүгін қорамықы олаты өхәбілі сәлейінетін төрәбі күн әбіт. Еді Галина Васильевна чоқ қайдан берді. Мен әте алғасы ұлғыс төрәбі күн әлі нүгәте. Оны әте ұмнаң әбіхем мен әппі. Онын ол қорамықы бар олақ тақтарын әғарда болды Барға мақта болықтың, аныңыз әркені әй береге барғыттың күйті қалып үкер сөқа дере.